Ang jodi thwi thangmani salo bongni. Sabroom उपखंड के अंतर्गत चलिता मनुबनकोल क्षेत्र के निवासी पद्मलोचन त्रिपुरा, उनके पांच संतान हैं। उनमें से एक कक्षा 10वीं में और दूसरा कक्षा 12वीं में पढ़ता है। दोनों ही काफी काबिल छात्र हैं, लेकिन पिता पद्मलोचन त्रिपुरा की हालत बहुत ठीक जैसी बिल्कुल नहीं है। उनको पेट में स्टोन हुए 1.5 साल बीत गए हैं। उनके शरीर में रक्त की कमी भी है। घर में पाले मुर्गी, सुअर, बकरियां बेचकर उन्होंने अपनी इलाज करवाने की कोशिश की थी, लेकिन वो भी काफी नहीं था। अभी उनकी परिवार की स्थिति बेहद खराब है। अपने पांच संतानों को दो वक्त की रोटी या पानी देना भी उनके लिए बहुत मुश्किल हो गया है। फिर से स्वस्थ होकर लौटने की आशा से और अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दिलवाने के लिए वे मजबूर होकर लोगों से उन्हें मदद देने की मांग कर रहे हैं। उनके मजबूर पांच संतानों ने भी त्रिपुरा के दयालु निवासियों से मदद की मांग की, ताकि उनके पिता स्वस्थ होकर उन्हें अच्छी शिक्षा दिलवा सके। उनकी मोबाइल नंबर 9863653399। उनका bank account number Tripura ग्रामीण बैंक, रुपाईछरी branch, IFSC code UTBIORRBTGB, account number 801140270000138। Sabroom से प्रेमानंद त्रिपुरा का रिपोर्ट, कोक्तमा कॉक हिंदी। Sak hamya bo busuk, busuk bosor wngkha? 1.5 bosor wngkha. 1.5 bosor wngkha. 1.5 bosorni swkang rogo kunu doctor rogo twlangjiya? Waiha tilangjak Sonjui doctor ni dwrw tilangmani, tahuku rok chubamani, bithi lakhang miya, waiha tilangmani bono charwi aro thamadia siro. Le ugrugo pathor rok tongo hani report o? Pathor khajak. Le bono to operation khlaina nangnai? Operation khlaina nangnai. Ani bwsa halai puila ok samani sate sate ok sawi, erpore halai stone pathor khai thang. Ok samani busuk din wngkha tini bai? 1 bosor, 1.5 bosor wngjak. 1.5 bosor. Kwcham subla bo. He, halai? Erpore halai doctor bo thani moton ani rang kwrwi. Halai rang kwrwini waisa bo naijak jiya doctor o? Doctor bo ekbar thai naijak, Sonjui doctor Bongkul hospital o. Oh, baire thangmaya. Baire thangmaya. Halai bo tuasa. Halai doctor hwnba ani jephai bithino 6 mas course masa khlainai. Halai ang 6 mas chanani motono ekbar matro tahu borok saijrwi ang si bithi phina waiha jora price chamaha, ui ang aro thama riya. Halai hama hamya ang kinang sama riya phele. Halai nini o ugo tua tongo hin pathor rok de? Pathor khajak. Pathor khajak. Bwsago bo thwi rok kwrwi hin? Bwsabo thwi kwrwi, thwi tin botol dari hino doctor hwnba. Halai thwi tin botol dani ani boro rang tong, ang din monjuri khlai sa ta aboro rugi oin tangbo tangma diya, twibo twima diya, bwsabo ledet sa, bwsabo cherok upojukto wngwi ho, lekha pori ta lekha pora bo ta khasi khlai rwmya, school boti rwi ta dress lai rwmya, boi lai rwmya, ara obostha. Nini o je pathor o khajak obo to operation khlaina nango? Operation khlaina nangnai sa. Operation khlai jesa ang kunu basi manglak hwnwi uansugo. Jara TV swkang nai tongdo, tuha sana muchung, tuha sana muchung. Ang je borok wngthani koijak, mani ang onek kisa misa saijiro hwla ang mane hamai basa mana hai ang. Aro waisa doctor gam aro special doctor dro thang naijak, naijak mana hwnwi ang uansugwi tongo. Nini bwsak tangwi nwng tatari hamna muchung? Ang ani bwsa hai leder porinai tongo, ai tongo. Si porinai, ang jodi thwi thangmani salo bongni lifetime wngnai, jindagi bongni ses wngnai lekha porani. Bini bagwi aro waisa gam aro waisa gam khlai ang bwsani bagwi. Ang borok thani mani abo jaga koi jaga mani phina phano twi chuba jana hwnwi.